Madzuka bwanji a Malawi na nonse kulikonse kumene muli. Pa Malawi tupavuta nkhani imene ku State House kwaonongedwa zimene zikusoweka nsala komanso kusoweka umunthu kwa anthu amene apanga zimene zijazi. Now kunena choona pamene pajapa ndalama za Malawi ziwonongeka ndithu popanga maintain zinthu zimene zija, monga tikudziwa kuti aboma amangakati ku State House ndikuti zinthu zake ndizodula zokha zitenga ndalama zambiri za boma. Tikamati za boma kuti ndalama za misonkho yathu zochuluka zimene zikalowe m'madzi chifukwa choti anthu ena akanangonyasa miyoyo pa zimene anafuna kuchita posangalatsa miyoyo yawo mwayokha komanso pofuna kudzipezetsa mabenefit amene anapeza kuchokera pa zimene anachitazo. Ndi a Malawi ali ndi maopinion osiyanasiyana mu nkhani imeneyi. Ndiye ndati nanenso ndipereke bwanji thandizo pa nkhani imeneyi kapena kuti opinion yanga mu nkhani imeneyi ndi mmene ndikuyimverera. Tikabwerera mbuyo pang'ono kuli mwambi kuchichewa amanena kuti tiziyamba kuona chimene chatsitsa dzaye kuti njovu ithyoke mnyanga. Kuti tikakayambira pamene papunthwa njovupo kutsitsa dzaye ndi kuti chimene chayambitsa ndi chimene chikhoza kuti masula tonsefe. Monga tonse tikudziwa ndi kukhulupirira kuti ku State House sikungakhale kopanda CCTV imene CCTV imapezeka ngakhale mchipiku, ngakhale mashopu ama Nigeria, ngakhale mashopu anthu amba, komanso ngakhale mashopu osiyanasiyana kuphatikizapo ku banki, zimene zikuoneka kuti it's part of security. Ndi CCTV ndi imene ikhoza kuwulula zonsezi kunena kuti amene anachita ndani. Izi tikunena kamba konena kuti IMCP akukana, akuakanira a DPP. A DPP akuti nthawi imene ife dali sanalowe kumeneko. Now to say the fact, to say the truth, sitikudziwa kuti which is which, amene waononga ndi ndani. Ndifake tikutchulano nkhati mboni CCTV ija. Komano ngati zitalephereka kuti CCTV mwina tingofanizira kuti anthu amene amapanga zimenezo adathimitsa magetsi. Sitilibe ovutika kwambiri ayi. Timakumbukira tsopano mbuyo kuti olemekezeka Akamulepo Kaluwa adayankhula statement imene zimene zisadachitike. Tisayiwale kuti Akamulepo Kaluwa ndi mkulu wa chipani chija cha DPP. Izi tonkayankhula Akamulepo ali kwawo kapena ali ku DPP isanakalowe ku State House kumene kwaonongedwa katundu ameneyo, amene adatichenjeza ife Amalawi kuti okay, ankachenjeza MCP kuti tamva kuti kumeneko mukukanilira ndipo mukuononga katundu wa wanthu kutengera Akamulepo Kaluwa, ndipo tikufunitsitsa kunena kuti zimenezo musiye, you will see the consequences will be mukapitiliza ndi zimenezo. Now leroli pakamapezeka kuti a Inspector General asankhidwa anyuwani komanso ame komanda asankhidwa anyuwani, amene asankhidwa aja ndi chikhulupiriro cha Malawi komanso ndi chikhulupiriro cha chipani cha DPP kuti awa ndi amene tigwire nawo bwino ntchito. Ine ndimaganiza kunena kuti pothetsa nkhani zonsezi, first suspect akhale olemekezeka Akamulepo Kaluwa pa statement yawo imene anatipatsa ija, chifukwa iwo alipo amene anawatsina khutu. Ameneyo akamutchula Akamulepo Kaluwa ndi kuti zonse zimene zikuoneka nkhati zikhoza kubisala zikhoza kuthera pomwepo. Akamulepo Kaluwa atakakumana ndi apolisi ku area 30 kapena kuti a Inspector General kapena a deputy awo ndikuwafotokozera munthu amene anawatsina khutu,
ndimaona ngati kuti zikhoza kukhala simple chifukwa ndiye kuti munthu amene akhoza ndi amene ankaona zikuchitika zinthu zija ndikupereka ripoti kwa Kamulepo Kaluwa akuluakulu zimene mpaka tidzivutikana nazonso kuti mpaka tikaone oyiya mpaka anthu adzipita mwina kupeka kunja kukafunsafunsa maula a intaneti ayi ndithu sizidakayenera kupanga choncho zitiwonongera ndalama zambiri. Onabo Kamulepo Kaluwa bwerani poyera mutchule munthu amene adakuwuzani nthawi imeneja munthu ameneyo akhala second munthu amene akhala second suspect amene ndi amene akhoza kunena chiona chenicheni chifukwa nkhani ikuoneka yaying'ono koma ndiyononga ndalama za Malawi kumalo kuja kuonongeka ndalama za Malawi. Chimene chikuchitika nchakuti ngati a DPP simungapeza anthu amene aja ndikuimbidwa milandu ndiye kuti anthu anena kuti it was your plan kupanga zimene zija kuti boma la MCP linke liyipirabe amenewo akhoza kukhala tsopano maganizo a wanthu komano pangani machawi powapeza Kamulepo Kaluwa zimene sizivutanso konsolo nkhani imene ikhoza kutha tsiku limodzi chifukwa anthu amadabwa nkuti koma zoona boma ndi bomalo lingakanikane kungoayimbira achakwera kwafunsa kuti utipatse list la anthu amene amagwira ntchito ku State House. Anthu aja mkulu wa polisi ndikutuma anyamata odziwa kugwira bwino ntchito chifukwa mkulu wa polisi uja suti wangobwera lero anali ku polisi komweko akudziwa zinzake amene amagwira bwino ntchito anayenera kuthamanga kukagwira ntchito kumene kuja onse amene anali pa list ya ku State House kwayerana kwakhazikapo mmodzi mwa ukadaulo wawo akhoza madzi oti anachita uyu sanachite mwaona. Koma apo B ndikuti anthu akhoza kuganiza kuti imene yetu ndi pulani yofuna kuyipitsiratu kuti chide chipani cha MCP chicha mwaona kapena anthu akhoza kuganiza kuti kupatula chide koma mwina inali njira imodzi yofuna kuti pakati pa kuchitika kwa zimene zipopanga maintenance zinthu zija mwina pakhalenso anthu ena amene akhoza kupezerako chani timakontrakt tina tongokhala toti sidakakhala choncho kutulutsanso ndalama za Malawi ndikumaonongeka anthu ena kumana nala. Mukuona bwanji gentleman? Awoto ndi maganizo chabe koma kuti kuthandizana malingana ndi kuti nanga sinkhani yakhudza tonse ife Malawi ndi zimenezo ndi mmene zilili. Tipite kuma commission of inquiry ena akamanena kuti azofunika commission of inquiry izi ndi za straight. Tili nawo bambo athu kumene kwa Kamulepo Kaluwa amene atipatsire nkhani imene ibwinobwino ndiponso kulibenso kwina kumene tingakapeze choonadi kupatula kwa Kamulepo Kaluwa aja. Eyetu gentleman mwina tisachulutse mkagandiwa tione ndi ango imene kuti tithandizike tiye tichite chilungamo tonse ndi Malawi pamene ndalama imene ikuonongeka. Pomaliza timafuna tipemphe ife Malawi kunena kuti uyo munthu amene apezeke tibwerezenso ilo gulu limene la anthu lipezeke kuti linapanga zimenezo kaya ndi la DPP kaya ndi la MCP please ndalama zokhozetsera kumene kwapereka anthu amenewo zisaononge za Malawi panopati we are going towards kupita kumaminda pamene tidzifuna fertilizer komanso nthawi imweyo we are going towards njala chifukwa tili ndi njala kale ndi miyezi imene imavuta kwambiri njala ndi imeneyi akathamango mango akangotha pamene mfolo umadziwika anthu kuyamba njala anthu aja amakhala njala ija anayambira kalekale koma amapulumukira mango aja kuphika kutani ndi makhankhati kuti mango aja atipanga kava ndipo zozoti kupita kunjala ndi kulima kumene tidzafune fertilizer olonjezedwayo pakufunika pasapezekenso ndalama ina yoonongeka mwaulere choncho ayi amene apezekewo tamapanga zimenezo fwa onsewo ali ndalama a DPP ali ndalama a MCP ali ndalama adzangobweza bwinobwino komanso anthu tikupempha kuti padzakhale transparent and accountability kuti tidzadziwe kuti
anapezeka ndi awa alandira punishment so much, katundu amene anaonongedwa ndi ndalama zochonchi, ndipo awawa agamulidwa kuti abweze ndalama zimenezo kuti State House kuja china chilichonse chikhale bwinobwino. Awo anali maganizo chabe poona kuti tsopano ndi nthawi yakuti tiyende ndi dziko kuyenda chitsogolo. Zonse zimene zinalipo nkhati za mu kampeni zinatha, bwana amanamulumbiritsa tonse amene ndi bambo athu amene tiyende naye mchitsogolo muno. Ambuye akusamalireni nonse amene mwamvera uthenga umenewo mu positive attitude, akusamalireni koposa. Zikomo.